fy enw i ydy Lois Morus a dwi'n gweithio fel swyddog dysgu ag ymgysylltu i Hengwrt efo Menter Dinefwr. So dwi yn rhedeg y ganolfan Hengwrt, so mae gennym ni siop Gymraeg, mae gennym ni ganolfan dreftadaeth, yn ogystal wedyn â ystafelloedd cynadleddau a chyfarfodydd, felly fi di'r un sydd yn cydlynu pob peth. Mae yna wastad rhywbeth gwahanol i wneud. Dydy bob dydd byth yr un peth i'w gilydd, felly mae jyst yn neis dod fewn i gwaith a jyst meddwl, reit, be di'r sialens heddiw, a mae'n gret dod i weithio mewn adeilad mor brydferth hefyd. Fyswn ni'n sicr yn deud i bobl fod yn hyblyg yn y swydd. Fel o'n i'n deud, dydy bob dydd byth yr un peth, felly mae eisiau chi ddysgwyl pethau sydd yn anusgwyl weithiau. Mae cydweithio yn holl bwysig yn ein tîm ni, felly mae hwnna'n holl bwysig. A hefyd, jyst bod yn barod i weithio gyda'r gymuned leol, datblygu perthnasau efo pobl lleol, mae pawb yn barod i helpu. So mae Menter Dinefwr yn agored i bobl wneud profi gwaith gyda ni. Da ni efo lot o gwmnïau gwahanol, felly lot o bethau i wneud. Gallwch chi weithio yn Hengwrt, gallwch chi weithio efo cwmni cyfieithu, gallwch chi weithio efo'r siop, neu efo gofal plant hefyd. Rydyn ni hefyd yn cynnig unrhyw gyfleoedd i wirfoddoli hefyd. So, y gobaith ydy bod ni yn gallu datblygu Hengwrt i fod yn fwy o ganolbwynt i'r gymuned leol a bod ni'n dod yn fwy amlwg i'r gymuned leol fel bod nhw'n gwybod mai fan hyn ydy'r lle cyntaf i ddod ar gyfer unrhyw anghenion yr iaith neu am yr ardal leol. So mae Sir Gar yn le gwych i weithio. Yn amlwg mae yna gymaint o lefydd i fynd iddo fo, i ymweld efo. Felly mae'n gret bod yr adeilad yma ar gael i bobl weld beth sydd ar gael yn yr ardal leol, a mae'n lyflu i roi rhywbeth yn ôl i'r ardal hefyd. Yn sicr, efo'r mentoriaeth, mae'n holl bwysig bod chi yn gallu siarad Cymraeg, ond yn y gorffennol hefyd mae siarad Cymraeg yn bwysig iawn ym mhob swydd sydd yng Nghymru. Mae gallu cynnig gwasanaeth dwyieithog yn wych ar gyfer unrhyw bobl sydd angen.